omanyete setting ye familia nelinga ki iko mukwebanga abana tubwate baleiga abanko genda bali sukuru go mokenaro emirimo nere menge abaibulira bakonyana bagakore gasi yeah. So tigatokore naki tigaturiyo omonto ogotokonye emirimo heida monyore shamba boy ose onde bwensi murari yo kubakonye emirimo maete emirimo nere tageto omonto gete yeah. Wabona kuburuga igana kulisi chiombe chinsi yagakoleta na Kenya mambo kama hayo. Pone familia ya mumata na deji family nji bwata setting chinga ona nakotebye. Okonyora chi anko buna bono your father okonyora anko siba ugo bagaje te bale the same compound. Bale in the same compound kabisa compound bona ogere ngale. Yeah. Bona kwanyora ngaki no cousin siba for example bona abana be chi anko chiao na barabonde ochutiri obekire nyomba yaye kanda bwikegera bona sai mbaroro kigwa bakubeka jumla ngamo tomenye ngamo tora family ne yamone bengale ono mwako yo mere naga turuchino arabulende na bamura bamwe abona obale bono bagotanga kiti aturigyo mono mokori emirimo ogotokonya iga bakanyora musacha gite musacho yekeracha se familia erega ari gukora emirimo yo kuburuga hapa na pale kuragiri chimo nagokonye emirimo yanka. You see? Bono turuchina kazi na abana mbali barabuga bechi ango na kadarika so chikaze nechi nyinga sa iyo kazi niye ya monero bono tote benga ki kazi ni mbona no mwana bo mugako oyo asaka kore mirimo nabako muruko mwana yeah. Bono tata nabo ate nyumba bukande yemo mungono kagenda temire muturu chinda mangana security mate matuka ya bwango security tiraba buya oro bwaziza jibo ko mutuzai kuboka ndugu yangu mobere tari koboka ko tega liki mutuleti mutuleti asaka lekero kene simigeli mete mura atale sabali kujikumuliki mumotule so what happened mungono yokali mugondo yo mulikwa okale kororo muntu kale kunyagukeria ogoso ase nyumba ye yomo oria omwana bono boya asaka kore mirimo yes so abana asaka kore mirimo abana bagukurukana kazi ni noria so one of the cousin ya ali omuntu kale kunyagukeria oli una gitu bete kitamba okunyagukeria ogoso nyumba omuzubati ogoso bya kwabolia bya tabe clear omuzubati kunyagukeria bwango olima etebona ororiro omonto na security binetali buya oberesa suspicion kai muntu bono ndoje akabakini agete gasaka ro muntu olia akararo muntu olia acha akamaga akabinvite akabembaga akane kingone tamoroji akaligiriro gorobate moino akaranga taro echi onde kumba oli kali bituma ibo mayete akoroje kitoko bor oja dia mekesha atirigiri toko bor rapi okonya ogerio kora muntu taiyo akaka nyumba nyumba gaiga na ganyiro no yo muganyete ne kazi ni yeye ere mwaya bonere mwaya mwaya ara muganyete ime kazi ni no musacha you see bono yo mukori mirimo kujya gukiribwa ngo ngaki umuntu yo gaso nyumba buri tiro cyo kugenda muine kero murango no uri kurwa umuntu yo gati muino gaso nyumba okogenda bwango otaka okongonda aramanyenga muntu kyo swali kai konko muntu talia bono ego bidding aki abago senga mategana bonda atagore onye muri kuigore nkimotari kuigorera enda murangu nimanye to muntu naso muntu soire ga igara kumanya ningo kiagara seteli buya ga iga mundazo kimo kisimia muntu kutule bintu kurusika babito inkie gendere te igoranga kubeli bazo babite chabiansi Bazo tegereta eke nayo akoze bicho le vamos beke chabiansi ni baiti bakabeke chabiansi me digo se bebe te kubeka igoro me te kutokerea igoro kwa beke kebuli bona akira beke yanse mungo bago chiwake sabo liuruche lira baba antonyo le bagocha infaiti bakaigora ekero baigoro manyete bakanyora umusubati olia kumbe tata moko mongwano ya wakole mere masali ala moko mulikwe ni bibi yake bwana osoire nyumba wana bakuigora
umungwana umaye tugusinywa ugotwara ubutantano nga kweli naye nga kyotogeta abo gutantana nga oyo yaya kandangiri nga litoke raja kuya litoke lya gukora kumana ratiro mukurika rwikiagero umungwana rama ibino muivyagera ende ngora etania bintu bike oburango ngoyetania le bintu you see wana kumbo saliri zaidi nandi litoke kai litoke ngware ko ngakere simi mbange bintebi ngakyo konya kokere goso ai mahita abantu bakabona mbacho mungwano olia oyo nyakwalika musubati oyo akamincholia amagora akamoira akararwa sayo mungudoro cyo tikaire umanye tata mungwano oyo timatinga kyubororo bwa charogete aga musubati oyo kogoro musubati otachi kuigwa kataka kuyekurura nerara gusireke gwekonyatame chinguru jikamwerera asakero kugoro kumbo kugoro ko bunegete pi kuminyoki wasenya gitari ya mombarabarabu onkwano ulio ko musomero ko mutebia inche bono ndago itengo kore rangeria baibuli baba bacha gokonya kurusa base kwa buneko kugoro omaito musubati usinyunkia gukwana wano mungwano ya akabikubyara actually mu assistant chief na aligeti kwa saa ya ije ko bonango kayanale akabura he didn't respond kabatuma kagenda muri mutureti genda asimoko genda gukine ibintu binga bunebi so mungwano we naye finally nabegeti nabekire byara murikwo umurikwa wano ekerabekire byara igabekire byara asengenje yo gwako umuntu nakubona okugoro you see assault ahasare ko kole mirimo omwana uyibono ni turu chibo iri mboro boreime nero gosire kwalika mukoma nyene gocha lakini ye baadhi ya lingaki tatoge timwo mongwano yo omuntu bwereta bakamwaye you see na bara ocho kate bakaki omuntu yosubuiro baedero embono gorate como casi le quiero aquí cinco igual casi gata que te de moira iri agora ni botu yo speak makonya wone family ngekwegerera ngabakonyo mungwano yaje kurume mbabense moyaye oyo nyakumwako muswati oyo korengana na kibinadamu na bwatama moja ngumu sana actually tiga caution ya bantu iga wogo caution umungwano atukwane engakie ya monga naende okay mbachikoba hamo no muswati bona abo tinka gati okay inkobwatire muntu aina kiare musacho iyo ngeroniki deona okay angara gutebaiga to basa gutemeka kuimukia getambukiro kia either wakumonto ekerole no buroro kerole frustrated ndio ngokorole gento regret one time abanta bange nategerere megane abo bare share my friend abandi baiteta abanji babo bagakua asemegane ngabuneye obategerere bono iga ebako gotebinga my friend ninabugite ngangu muaka kumugosa nganyora nitiro muntu okure ekero bwate kiririanda etange sana kurugumo kigetambo kirokere physical make sure moro toriange make sure nyimbo teriange make sure ruto terianga ngokorole gento endechera I'm telling you abantu marumete bakubiroroka my brother Dudus it's natural kero muntu nabwate level ya yogo jam naye kero manyete ngomuntu yongo deal nere gosomo sanyo yogose brother ya ne gosomo akubiroroka obwatu nobororo bwangu tiago ikange ngake ngiora nkorere ngo akure bonobo ebebo yes akintato muzubati onere ngironiki bono bro bwa no boko kunere saka kwete kurwa Melgie the same compound boy I said da unajua mugaso yale bono mugaso ta hada kerario
and you're very sure bwana aka nafanya kazi pale enze tata yetu ikiri jingo bogeka kweli una bagoteo bono bako umusacho uyo bono twalire kerengere ko gotebanga gi igo bako mwana yongoroka papa gotinjo raidi urasaka jole bite bio chorreti bwana bora jole ndi kwakitiku gata saya bora jara rokana gatebaga na gora DNA aya bange mba basokora gediki bange basokora waza kibekera rio ndeli aye oba tu bora basoko kumisari gediki to basoko kiroro gekwa tiama to amenye bura bali ekiagero te venga DNA gotete kokorera abantu kai chibuneke nyingi sana chibuneke nyingi sana lakini unajua za zingine tuambiane ukweli brigadier ebintu mbirekero byabeire bigo bring to an end ebintu gete correct ekinto ngaina nanga I don't think unless abantu abana makweli bakoliye kero baraira namo because I know again okay that's not no ngoikere dudus love ya supersede ebintu binge nelibone gento getach kobo maybe interest and that closeness ya lengo initially lakini kole soba sober minded yes igobonja mwe watchinguru chia it happens akara wo iremeli yes etato goki umaita basacha naturally njira batungire umusacha ako attached ekero musubati akoro emotions umuzubati alire no nyoko gosera chances cyo kumwabira na gukore gentege kire igoro wetani umuntu akurige ne lisa limwa mbamanyete babona abandi bakorera bolimo. That's what I'm telling you. You arouse emotions cyo musacho yo akorera mabere. That is how men were created. Tianke bekega understand it. No na igure getokoteba. If you become vulnerable as musacha, automatically nature yo musacha igagutiga go hurt. Akororera mabere atake go konya. Na baba sacha batungirego. Ngangi okorera gogiri. Yeah, by there right na mire tigo. Telling you. So master, by the way, let me tell you, master your partner. Take time to master your partner. A level ya temperament ka yego ikira. Onye kwagozi itirigo na muikange. Manye partner ya unga kiago tindio ika. Gara mire tibo gangi. Omogirikiana. Tuwate gasia kusara liori. Ari baja kige kumukanya. Nkige go turn down the animal in him. Ekera magosa abere. Master these things. That's why women are homemakers. Men who are not given a responsibility yokorosi home. Umuro kejuru utaisa to iko. Ano motebe gaki. Rege to kire na keti ali se pagi yao. Ngombe goita. Ya na kuburu Montero kwenye uwezo je vekere. No moderaro yamo. De to kani kesima ko tuwe kwenye vekera. So nero korim binu ako employee bakaje vekere ngoli. Te chikuri chivando chia bande. Ekeri kesima ketambe. Karaji yagia ngoli kwanza.